Bismillahirrahmanirrahim. Lihatlah ketika kaum muslimin datang ke negeri Madinah. Madinah memeluk Islam sebagian mereka. Ada seorang pemimpin Madinah namanya Amr Al-Jumahi. Orang ini pembesar di kaumnya. Apa yang terjadi? Dia punya anak yang telah memeluk Islam. Nama anaknya Mu'adz bin Amr Al-Jumahi. Mu'adz ini telah masuk Islam. Dan dia punya sahabat namanya Mu'adz bin Jabal, kedua-duanya masuk Islam. Mereka begitu prihatin kepada laki-laki ini, kepala suku di kaumnya, tapi tidak memeluk Islam. Dan dia punya berhala yang dia simpan di rumahnya. Berkata ketika itu Mu'adz kepada sahabatnya, kayaknya kita harus kerjai patungnya ini. Malam-malam mereka masuk ketikanya tidur. Mereka curi patung tersebut. Setelah mereka curi, mereka buang di lubang sampah. Pagi hari bangunlah laki-laki ini. Pertama kali dia lihat adalah berhalanya. Dia kaget, Tuhannya hilang. Tuhannya hilang. Siapa yang curi Tuhan saya? Seketika dia cari keliling-keliling, dapatnya di tong sampah Tuhannya bercampur baur dengan sampah-sampah. Dia ambil, dia cuci, dia bersihkan, dia beri parfum. Celaka yang telah mencurimu, hai Tuhan. Kualat yang mencurimu ini. Padahal yang mencuri anaknya. Ditempatkan pada tempat semula. Malam berikutnya tidur dia kembali malam hari. Dua orang ini tetap berjaga-jaga. Mereka curi kembali. Mereka campakkan di tempat yang pertama kali. Besok pagi dia kaget, Tuhannya hilang. Dua kali Tuhannya hilang. Langsung dia datang ke tong sampah tersebut. Dia marah besar. Siapa yang berani mencuri dirimu, wahai Tuhan? Andai kata aku tahu, akan kupotong-potong tangannya. Dia bersihkan, ditempatkan pada tempatnya semula. Hari ketiga lebih parah lagi keadaannya. Dia siapkan pedang. Tuhan, tiap malam aku nggak mungkin menjaga dirimu. Ini pedang, kudekatkan padamu. Andai kata ada yang mau mencuri dirimu, ini pedang. Pertahankan dirimu. Capek jaga dirimu dah. Subhanallah. Akhirnya dia pun tidur. Nggak peduli anaknya. Diambil patung tersebut, ada bangkai anjing, diikatkan dengan bangkai, dicampakkan di TPS, tempat pembuangan sampah yang jauh, bercampur baur dengan darah-darah segala macam. Pagi hari dia kaget, tengok Tuhannya nggak ada. Dia cari di tempat semula, nggak ada. Keliling kampung cari Tuhan. Subhanallah. Akhirnya dapatnya Tuhannya berlumuran dengan darah, bangkai. Maka dia ketika itu kecewa dengan Tuhannya. Sungguh hina kau Tuhan, bercampur baur dengan bangkai-bangkai. Aku jera menyembahmu. Setelah itu dia masuk Islam. Subhanallah. Saya teringat satu anekdot ini. Ada seseorang di kampungnya, dua orang mereka adik-beradik ini. Mereka terkenal nakal, tukang curi. Akhirnya ibunya ini capek udah ngurus anak ini. Hei Fulan, tiap kali ada kecurian mereka tanya kepadaku, engkau biang keroknya, tobatlah. Ini orang non-muslim. Akhirnya dibawa mereka kepada ahli ibadah mereka. Maksudnya supaya dinasihati oleh ulama ini. Ini ulama non-Islam. Saya nggak perlu sebutkan namanya apa. Akhirnya marah ketika itu ulama tersebut. Hai Fulan, kau tahu di mana Tuhan?
pucat wajahnya, gemetar bibirnya. Dia lihat kiri kanan, aku nggak tahu di mana Tuhan. Lari dia langsung, tinggalkan rumah ibadah tersebut. Di pintu berjumpa sama abangnya, dua-duanya pencuri. Kata abangnya, kenapa kau pucat? Kacau bang. Kenapa kacau? Tuhan hilang, dikira aku yang mencuri. Tuhan hilang, dikira. Padahal maksud ulama tersebut, kau tahu nggak Tuhan melihatmu? Di mana Tuhan? Nggak tahu. Lari dia. Kacau bang, Tuhan hilang, dikira aku yang mencuri. La ilaha illallah. Inikah Tuhan yang hilang? Allahu Akbar. Ikhwatul kiram, hidayah begitu mahal. Wallahi kita wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala.